Hrơi anai pơđŏk hrơi pă, tal 18, Matthêô 17, mă mơ̆ng 1 truh pơ 9. Anai tơlơi klă pơ̆ tui ơi Matthêô pô mơyang. Năm hrơi tơdơi Yêsu Khua lĕ mă Pêtrô, Yakôbê hăng Yôhan, adơi gơñu, hăng ba gơñu đĭ pơ čư̆ dlông ha čô jăn ñu. Ñu pơblư̆ laih ñu pô ƀơi anăp ƀing gơñu, ƀô̆ mơta bang kar hăng yang hrơi, ao jing kô̆ kar bơngač. Anai hmâo Môsê hăng Êlia pơƀuh gơñu hăng dŏ pơrơwei tŏm Yêsu Khua. Anŭn Pêtrô pơphun pơhiăp hăng laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, hiam biă mă gơmơi dŏ ƀơi anai. Tơdah Ih kiăng, kâo amra ngă ƀơi anai klâo boh hnôm, sa kơ Ih, sa kơ Môsê, sa kơ Êlia. Lơ̆m Pêtrô pơhiăp, glăk pơhiăp, anai hmâo kơthul rơđah gôm pơtơui ƀing gơñu. Mơ̆ng kơthul hmâo hiăp laĭ tui anai: Pô anai Ană Kâo ƀu-eng, khăp pran Kâo. Ƀing gih hmư̆ bĕ Ñu. Lơ̆m hmư̆ hiăp anŭn, ƀing juăt tui rơbuh đih kŭp ƀô̆ mơta huĭ biă mă. Samơ̆ Yêsu Khua tek djơ̆ gơñu hăng laĭ: Tơgŭ bĕ gih, anăm huĭ ôh. Lơ̆m angak mơta lăng đĭ, gơñu ƀu ƀuh dơ̆ng, ƀuh lơi tah sa čô Yêsu đôč. Trŭn mơ̆ng čư̆ anŭn, Yêsu Khua khă hăng laĭ kơ gơñu tui anai: Anăm rơwei hăng hlơi ôh tơlơi ƀing gih ƀuh, tơl truh pơ Ană Mơnuih hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Yua kơ bruă Ama Adai, bruă Yêsu Khua ñu ngă hling hlang biă mă. Lơ̆m ñu djai laih, ñu djai, lơ̆m ñu djai, jing ƀing juăt tui, jing pơmĭn Yêsu Khua djai, djai, djai abih yơh. Samơ̆ Yêsu Khua ñu djai hăng hơdip glaĭ. Lơ̆m anŭn yơh ñu jak ƀing Pêtrô, tơm Yakôbê, tơm Yôhan adơi gơñu, tơm Môsê, tơm Êlia, ñu đĭ pơ čư̆ dlông. Lơ̆m anŭn ñu pơblư̆ drơi jăn ñu pô. Ñu kiăng kơ ƀing juăt tui ƀuh glaĭ gơñu djai laih hăng hơdip glaĭ. Yua kơ anŭn bruă ñu ngă hling hlang biă mă. Yua anŭn ñu jak đĭ ƀing anŭn pơ čư̆ dlông biă mă. Yêsu Khua laĭ. Yua kơ anŭn Pêtrô, yua ñu ƀuh laih Yêsu Khua. Anŭn yơh Pêtrô pơphun pơhiăp hăng laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, hiam biă mă ƀing gơmơi dŏ ƀơi anai. Tơdah Ih kiăng, kâo amra ngă ƀơi anai klâo boh hnôm, sa kơ Ih, sa kơ Môsê, sa kơ Êlia. Samơ̆ lơ̆m Pêtrô pơhiăp anŭn ñu ƀu thâo ôh Yêsu Khua. Yêsu Khua ñu či lĕ ñu pơtač Yêsu Khua hăng ƀing gơñu, kiăng kơ sa čô sa boh hnôm. Samơ̆ hmâo dơ̆ng anai hmâo ƀing kơthul rơđah gôm ƀing gơñu, pơtơui ƀing gơñu. Mơ̆ng kơthul hmâo hiăp laĭ tui anai: Pô anai Ană Kâo ƀu-eng, khăp pran Kâo, gih hmư̆ bĕ hiăp Ñu. Anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng ah. Yua kơ Yêsu Khua, Ama Adai pơtrŭn hơlĕ Ană Ñu, kiăng kơ rai pơklaih ană mơnuih mơnam ta. Samơ̆ ƀu thâo ôh ană mơnuih mơnam ta thâo ôh Yêsu Khua Ană Ama Adai. Lơ̆m anŭn ñu ngă pơtơnap Yêsu Khua tơl djai ƀơi kơyâo bơrkal. Lơ̆m anŭn ñu djai anŭn ñu pơblư̆ drơi jăn ñu pô kiăng kơ ƀing juăt tui ƀuh glaĭ ñu djai laih hơdip glaĭ. Anŭn yơh ñu kiăng kơ Ama Adai, ñu kiăng kơ hmư̆, tơm ƀing juăt tui hmư̆ hiăp Yêsu Khua. Ngă tui hăng bruă Yêsu Khua, ngă hăng tơlơi hiam, ngă tơlơi tơpă. Đuaĭ tui hăng jơlan tơpă nanao. Anŭn yơh ñu pơƀuh glaĭ kơ ƀing čuăt tui, kiăng kơ ƀuh glaĭ. Lơ̆m hmư̆ hiăp anŭn ƀing čuăt tui Yêsu Khua. Lơ̆m anŭn ñu rơpŭ đih, kŭp ƀô̆ mơta, ñu huĭ biă mă. Samơ̆ Yêsu Khua ñu tĕk djơ̆ ƀing anŭn. Tơgŭ bĕ, anăm huĭ ôh, lơ̆m glăk angak lăng đĭ, gơñu ƀu ƀuh lui tah, sa čô Yêsu Khua đôč. Lơ̆m anŭn ñu huĭ biă mă. Anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng. Lơ̆m ta jing ană Ama Adai laih, ta đuaĭ tui wơ̆t. Ta ngă tui wơ̆t hăng bruă hiam. Đah mơ̆ Yêsu Khua pơƀuh truh ñu kơ ƀing ta. Hăng pơtlaih brơi tơm hăng tơlơi ruă kă ta. Đah ñu bluh brơi jua ñu amăng drơi jăn pran jua ƀing ta. Đah ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua hiam drơi jăn pran jua. Wơ̆t kơ abih sang anŏ ƀing ta. Lơ̆m čưh kơ bơni pơang Khua Yang Adai. Bơni kơ adơi amai adơi ayŏng hăng krao hmư̆ Matthêô 17, mă mơ̆ng klung 1 truh pơ 9 ƀing ta pơđŏk wơ̆t hăng tơlơi mơak klă anai, đah bruă hiam ta ƀuh tui. Bơni Ama Adai.